Estas son las noticias anime del día. Revelaron un teaser previo al estreno de los nuevos episodios de Naruto, los cuales saldrán desde el 3 de septiembre, y algo adicional es que el opening y ending estarán a cargo del grupo Flow. En el panel de Adult Swim revelaron un nuevo adelanto del anime de Uzumaki, el cual se ve muy detallado, y la adaptación es muy apegada al manga, así que les recomiendo que vean el avance completo, nakamas. Han revelado también el primer avance de Lazarus, anime producido por Estudios Mappa y dirigido por Shinichiro Watanabe y Chad Stahelski, director de John Wick, el cual luce increíble. En la San Diego Comic Con 2023 revelaron un adelanto del anime Ninja Kamui, serie anime producido por H&E Production, casa animadora de Sungo Park, ex director de Jujutsu Kaisen 1 y The God of High School. Si quieres saber cómo se vería la acción del one shot de Ichiro Oda Monsters, atento con este anime. Han revelado una imagen promocional de la tercera temporada de Re:Zero, el cual tiene su estreno previsto para 2024. Para este y más noticias, sígueme en mis redes.